Kada u vrijeme karnevala susretneš ljude, ne znaš pravo na čemu si. Gledaš ulicom kad tamo prerušen prolazi princ karnevala ili karnevalska luda i ti ne znaš krije li se iza toga tebi poznata osoba ili siromašni bijednik koji bi taj jedan dan htio živjeti u nekom drugom svijetu. Za vrijeme karnevala svi su lude među ludama i na ludorije se je tako lako priviknuti. Narugati se, slagati, prevariti iza maske, mnogima je jako slatko i sva sreća što za mase traje kratko. Nažalost ima i onih kojima se njihova maska jako svidi. Koristeći je po potrebi, s vremenom zaborave da je nose. Takvima se život pretvori u maškaradu. Životne odluke i politički programi u pokladne govore, a fašnika samo što ne zapale, do novih prilika, novih poklada, s uvijek novom ludom među ludama.